Fíjate. Ahora después salimos nosotros. 1, 2, 3, 4. ¿Ah, sí? ¿Todo tranquilo? Luisito querido. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Claro, sin... Sí, una locura. Ah, va a ser una locura. Va a ser más grande Argentina. De Córdoba. Quiero agradecer a través de esos aceleradores que tienen los mejores puños. Simplemente. Y siempre. Bandas que nos harán disfrutar la tarde. ¿Y por qué no? La noche. Bahía del Gitano siempre lo va a dar de esta vida. Este es el paraíso. Y así comienza la tarde de 2022 de marzo, donde dice: gracias por estar. ¡Tu paso! Una de la orilla. La montaña de los gigantes. En la Bahía del Gitano, más importante de Carlos Paz. ¡Car! El show más esperado. Aquí.